Mami, estoy pensando llevar a Talía a las arepitas de Doña Choncha. ¿Qué? Yo hasta rechazo la invitación del presidente Nayib Bukele para irme solo con Dewar. Y yo tengo la culpa de estar tan buena. Lo que tú no sabes, que a mí me llaman Chicha la irresistible. Hola, mamá gallina. Hola, Talía, qué linda está. Talía, wow, pero tú estás más bella que nunca. Hola, Dewar. Ustedes dos, vengan acá, que no han pagado peaje todavía. Oye, di que vieja aburrida, y tú no sabes que a mí me llamaban la payasita dulce de coco. La verdadera Talía soy yo. Ella es una impostora. Ay, pero este calor sí está fuerte. Mami, wow, pero la luz ha durado mucho para Ay, llegar. sí, este apagón está, muchacho. Tengo un calor. Mami, estoy pensando llevar a Talía a las arepitas de Doña Choncha. ¿Qué? Ay, no, mi hijo. Llévala a un lugar mejor. Pero mami, tú sabes que el ITEVI está por las alturas. No, yo te voy a ayudar, tranquilo. Te voy a dar para que la lleve y la ponga bien. Está bien. Chicha, Dime, papi lindo. le quiero hacer una pregunta, pero quiero que usted me responda con mucha sinceridad. Si usted fuera mi novia, ¿a cuál lugar le gustaría ir más? ¿A las arepitas de Doña Choncha o a un restaurante fino? Contigo yo me voy hasta el fin del mundo. ¡Tú lo sabes! Mamá gallina, toda la estrategia me han fallado para yo conquistar a Chicha. No sé qué hacer. Ah, pero te falta una. Invita a un restaurante, muchacho. A nosotras las mujeres nos encanta comer y que nos inviten a cosas finas. Invítala para que tú veas. Dale con eso. Que sea verdad. Pero tú sabes que yo soy la mamá de la estrategia. Chicha, ¿qué tú vas a hacer esta noche? ¿Qué tú quieres? Invitarte a cenar al restaurante La Calidad. Uy, uy, uy. Ya son dos, pero llegaste tarde. ¿Pero por qué? Porque mi Dewar papi lindo me invitó a comer arepita para donde Doña Choncha. Y tú vas a rechazar una invitación a un restaurante fino con este bombón por irte a comer arepita donde Doña Choncha, con Dewar. Yo hasta rechazo la invitación del presidente Nayib Bukele para irme solo con Dewar. Está bien. Te lo voy a decir a mamá gallina. Tú verás. Mamá gallina, ¿tú sabías que Dewar se va a comer arepita con Chicha donde Doña Choncha? ¿Qué? No, espérate. Oye, chicha, si tú no quieres que yo te con el aspa del abanico, deja de estar invitando a Dewar a comer arepa donde Doña Choncha, freca. Y yo tengo la culpa de estar tan buena para que me inviten a comer arepa donde Doña Choncha. Fue Dewar que me invitó. Tú sí eres pasada y freca, habladora. Porque tú crees que Dewar se va a rebajar contigo. Te no Dewar hasta el día. Lo que tú no sabes, que a mí me llaman Chicha la irresistible. Dewar, a ti te estaba esperando. Dime, mami. ¿Es verdad que tú invitaste a Chicha a comer arepa donde Doña Choncha? No, mami, eso es una confusión. Yo le estaba preguntando como ella es mujer para saber a qué lugar lleva a Talía. Y tú tienes que ir a investigar con Chicha. ¿Qué sabe Chicha? Bueno, Vete, ponte perfume que Talía está llegando, muchacho.
Hola, Talía, qué linda está. Gracias, sí, Dewar. Débora, ¿está allí? ¡Dewar! Ay, Débora me dijo que te va a llevar a un restaurante muy lindo. Es verdad. Ay, mamá gallina, no le pude traer nada, pero estoy tan agradecida con usted, con Dewar. Tranquila, mi amor, tranquila. Dewar. Dime, mam. Mira, Talía. Talía, wow, pero tú estás más bella que nunca. Hola, Dewar. Te quiero un poco más que ayer y mucho más que antes. Nunca olvidaré aquella noche que juraste amor preciado, amor del que es eterno. Oh. Ay, qué lindo canta, Talía. Hasta yo estoy derretida. Y yo como una gelatina, glu, glu, glu. Vámonos, Talía. Ustedes dos, vengan acá, que no han pagado peaje todavía. Díganos, chicha. ¿Y quién le dio permiso a ustedes para salir? No, chicha, nosotros vamos a cenar y volvemos temprano. ¿Pero a usted qué le importa? Quiero galleta, ¿eh? Pero Talía, Digo, disculpe. Ven acá, Talia, y tú no sabes que yo soy la campeona de competencia de bofetada. pero no hay que llegar a tanto. Vámonos, Talía. Te quiero un poco más que ayer, un poco más que antes. No Más olvidaré le vale. aquella noche que juraste amor especial, amor de que es eterno. Pero esa Taliacita rara. Algo no me cuadra bien. Qué mortificación que no soy yo que estoy cenando con Dewar. Párense ahí ustedes dos. Ah, pero ustedes se tragaron esa cena, ¿fue? Yo le dije, chicha, que era de una vez. Pero usted no tiene que meterse en eso, vieja aburrida. Oche, di que vieja aburrida. Y tú no sabes que a mí me llamaban la payasita dulce de coco. Ay, Dewar, mejor vámonos de aquí, antes de que yo pierda el control. Pero Talía, ¿qué es lo que pasa? Tú hasta el mesero le hablaste mal. Ay, perdóname, Dewar, perdón. Ay, pero ¿cómo le fue a mis cachorros? Bien, demasiado bien. Sí, muy bien, mami. Ay, qué bueno, qué feliz me siento. Ay, Talía, por tú siempre bella, ¿eh? Hola, mamá gallina. Dewar, ¿qué es esto? Talía. ¿Y quién es ella? Mamá gallina, yo soy Talía. La verdadera Talía soy yo. Ella es una impostora. Dewar, ¿qué tú opinas? Estoy confundida. ¿Cuál será? Mami, hasta yo estoy confundido. Talía soy yo. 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 Soy yo. Un momento. Soy yo. Un momento. Yo voy a determinar esto. ¡Pero es la rusa! ¡Me descubrieron! Para evitarte todas estas situaciones incómodas, recuerda que cada oveja tiene su pareja. Dios te bendiga. ¡Que no te rías! Déjame ver. Chicha, Dime, papi lindo. le quiero hacer una pregunta. Chicha, ¿qué tú vas a hacer esta noche? ¿Qué tú quieres? Quiero invitarte a cenar al Contigo yo me voy hasta el fin del mundo, tú lo sabes. Hasta el fin del mundo. Yo rechazo una invitación hasta con el presidente Nayib Bukele para irme con Dewar.
No, chicha, nosotros vamos a ir a cenar, venimos temprano. ¿Y a usted qué le importa? Porque ¿qué usted se tiene que estar... Vamos. La rusa, la rusa. Chicha, le voy a hacer una pregunta, pero seas... Dewar, a ti te estaba yo esperando. ¿Y qué pasó, mami? ¿Cómo es que tú invitas a que a Chicha? Ah, es verdad. Es verdad. Pero ven acá, Tali, tú no sabes que yo soy la campeona de la... Ay, Dios mío. Ay. Mamá Gallina, todas las estrategias me han fallado. No sé cómo hacerlo para conquistar a Chicha. Que tú no sabes todavía a esta altura de juego. Es que tú estás muy pariguayo, muy atrasado, mi amor. Mira, Chicha le gusta que le inviten a cenar, porque las mujeres somos así. Invítalas a cenar. Mira, y de Tadeo, él invitó a Talía a cenar para donde doña Chencha. Pero yo dije que no. No Chencha, no Choncha. Chicha, Dime, papi lindo. le voy a hacer una pregunta, pero sea muy sincera conmigo. Si usted fuera mi novia y yo la llevara para las arepitas de donde Chicha, Choncha, Chicha, ¿qué tú vas a hacer esta noche? ¿Qué tú quieres? Invitarte al restaurante La Calidad a cenar. Uy, uy, uy. Ya son 2, pero llegaste tarde porque Dewar va a cenar conmigo. Mamá Gallina, ¿tú sabías que Deva se va a comer arepita con doña Chicha? ¿Dónde está Deo? ¿Dónde está Deo? no, Chicha, nosotros vamos a ir a cenar y venimos temprano. ¿Y a usted qué le importa? ¿Cómo así? Digo, disculpe. Pues yo hablé. Mía, dime. Espérese, Tony, que me ha... Da de nuevo, de nuevo. Tony, te felicidades, te felicidades. Dale. Chicha. Dime. Pero déjame yo hablar. Está bien, no te voy a decir nada. Mamá Gallina, todas las estrategias me han fallado. No sé cómo voy a hacer para conquistar a Chicha. Muchacho, invítala a cenar. A todas nosotras nos encantan que nos regalen cena y que nos lleven a restaurantes. Talía soy yo. Mía, qué... Oye, di que vieja aburrida y tú no sabes que a mí me llamaban la... Chicha, Dime, papi lindo. le quiero hacer una pregunta y quiero que usted me responda con sinceridad. Si usted fuera mi novia y yo la llevara para un restaurante o para las arepitas donde Choncha, ¿a dónde usted le gustaría ir más? Dewar, a ti te estaba esperando. ¿Y qué pasó, mami? ¿Es verdad que tú invitaste a Chicha a comer arepa No. donde doña Choncha? Chicha, si usted fuera mi novia y yo la invito a salir a un restaurante o a comer arepita de donde doña Choncha, Ya. y tú vas a rechazar una invitación a un restaurante fino por irte a comer arepita con Deva, pan de doña Choncha, a un bombón como yo.